Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, házir aijja házir dhoóñr ar beci zoruri hóbor loi házir ógi. Toi báin, házir ore hálot loi lage de Amerika ar Israel mili hámla abar goribo fán lage. Kiyólla en hoilé Donald Trump foila zilla norom accíl, ehón jong bon gori baad, jong bon goribar somot zilla norom accíl, ehón illa norom nái. Ehón báin hoódde hondilla hoilé mani illa giyar torfóttu juab de mani illa aijja Iran uggwá proposal diye de asé, endilla gora foribo en hoiyé. Ére to bout dhoilla hotá hoiyé bái, Iran bout dhoilla mang goijjé. Toi báin Donald Trump to so hondilla federa federa juab de mani Donald Trump to mani zin hámla gori luksan goijjé inore kessú no dibo. Buijjó niya? Toi bade bahar decor maze Iran zin tiya foisa fis gori felai de asé, ino eri no diyum. Mone hoó Donald Trump hoó de musulman, Iran zin hotá hoiyé de asé, fottí ekkán báin ekkán ek nozore sailé Amerika inkar goijjé bái. Kiyólla inkar goijjé de? Ehón Amerika ehón doro óiye ekka ekka. Keén doro? Ekka ekka doro óiye de no, fulfil Amerika de Israel loi ceasefire or namor uore toiyar goijjé. Mal saman ókkol beca beci aniyóre hotá buza giyé niya. Toiyari goijjé, to toiyari ói giyé goi. Hé? Toiyari ói giyé goi. Ar Irane zin hotá hoór, inore no maner. Foila fúner fán, fúner fán goijjé. Irane hotá hoór de kintu hokkán hokkán maner fán goijjé bái ena. Iran serious no fán. Ya dahá zar de, bilkul manibolla toiyar nái de. Tobe házir report iyan ma arekkán leká lekí de iyan mane 400 kezi uranium zin asé, 400 kezi foijjonto uranium in hoó de Amerika hoó de hand over gori diya foribo Amerika. 400 kezi uranium in bóle Amerikare hand over gori diya foribo. Amerika ye hono bahar decor tiya foisa yo eri no dibo. Hotá buijjó né, ze hámla gori luksan goijjé de asé, inor gunari yo no dibo. Yar bade lamattu onora sori, iyan mane hoó de etalla kiyólla bái giyé onora so. Amerika de Israel ar Iranor hotá kiyólla no bone de. Deal kiyólla no de onora so. Endilla juab zodi Amerika de dóile Iran duniya bángi umut óiye hoile de no manibo. Fura Iran be zali felai hoile de no manibo de bái. Toi endilla halot soler de. Ehón Amerika ye foila zendilla juab dito, endilla ehón juab dito. Toi etolla bóli ehón jong goribo de yián chance beca beci bari giyé goi. Amerika de Israel beca beci toiyari ókkol goijjé, hás gori Amerika to toiyari no gorer fán gori gori goijjé né. Israel kintu hoi hoi eskai toiyari goijjé. Duni dece toiyari goijjé, hátiyar ókkol ekkattá goijjé, defense system ókkol beca beci active goijjé, beca beci dola goijjé. Etolla ehón ar no manibo, jong cúru goribolla bóli sair. Toi báin, házir arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Dubair maze ekkán nuclear power plant asé. Nuclear power plant hoile onora to Dubai ye nuclear mane ki no thaijje. Power plant hoile zilla Bangladecor maze peaceful nuclear power plant banaiye, endilla banaiye de. Power plant iyanor uore hámla óiye en hoiyóre report lok fua giyé bái. Power plant iyanor uore onora so report maze hoó de Iran drone loiyóre endilla ziyan power plant asé Dubair, iyanor uore hámla óiye, hámla goronor duara damage óiye en hoiyóre Al Jazeera hóboror maze dawa goijjé bái Dubait. Toi onora hoiba de Dubair power plant, nuclear power plant or uore hámla hone goijjé? Toi añí hoiyum de Irane goijjé de fán, tuáñra hoiba de Irane goijjé de, kintu Irane ki hoiyé, sobe report maze Irane saf gori inkar goijjé bái. Irane hoiyé de Dubair power plant or uore añára ki no gori, hámla no gori. Dubair nuclear power plant or uore añára hámla no gori. En hoiyóre, mani na hámla ibar maze añárar hono taalluk nai. Dubair maze uggwá ziba hámla óiye nuclear power plant or uore, ibar loi añárar hámla ibar maze añárar hono taalluk nai. En hoiyóre Irane saf saf inkar goijjé. Toi hone goijjé fán lager hámla iba Dubair nuclear power plant or uore? Onora uggwá báfo sai. Añí báfi lok fai de, onora báfi hoilla lok fai, añí báfi lok fai de, óite fare Erakor maze zin illa Iranor support gore de group ókkol asé, zine yar age jongor time or maze yo Dubai, Kuwait or uore Iranor support olla bóli hámla goijjé de asé, óite fare group ine goijjé. Hotá buza giyé né bái? Yar maze Erakor maze ki asé? Dubair maze, Erakor maze militants group ókkol asé, Kataib Hezbollah asé. Toi ei ine óite fare goijjé. Ere bos Dubai nuclear power plant or uore hámla goijjé, Irane inkar goijjé. Hone hámla goijjé, iyanor babote aiccé hono ekkán saf kintu report no aiyé, kintu hámla drone loi goijjé. Tobe onora soya, hailla report ot din laicil de Strait of Hormuz ot tiyan no dite fare Iran. Añí onora hóbor iyan to hoiyí. To onora soya kuare Strait of Hormuz or babote Iran ot kuare digital ki banai di felaibo. Kuare ticket banai felaibo. Strait of Hormuz ot zodi zaite mon hoó dóri ticket iyanore fulfill gori ekkán bái habos luwa foribo. Buijjó né? Sensor habos dil mani iyan verify óiye de iyan ekkán ki táka foribo. Iran torfóttu kuare onora soya, digital kuare mani card bar gori felaiye chance ókkol olla buli. Mani jaáñsor membor ókkol hontú hoçé zaibou de, jaáñsor membor ín hoçíyar, hé, hon decór. Toi endilla hár ekkán detail jaáñs yíanor babote, telor jaáñs yíanor babote Iranor mazé giya gorá foribó, yá bade thiañ yó diya foribó. Ki de? Thiañ yó diya foribó tore báin. Óito fare. Toi endilla gori Iran toi ekkore mani munmat Iran Strait of Hormuz ore bilkul eri dibolla razi nái, ar fura duniyai Iranottú suraibolla buli kucíc gorer, kintu Iran eri dibolla bilkul razi nái, yián saf gori buza zar. Toi báin, házir ekkán sobse beci dhoóñr ar zoruri hóbor, onora kéyal di, onora kéyal diba. Toi báin, házir Saudi Arob ziyán asé, yián ehón Saudi Arob ziyán dec asé, yíane ehón Yurop dec ókkol loire miliyóre, Amerikar loi mili no, Yurop dec ókkol loire miliyóre, Iran loire hotá hoiyóre, Strait of Hormuzor babote, elakar jongor babote báin hotá hoibolla buli sar. Hone Saudi Arobe Yurop loi miliyóre, Amerikar loi no báin. Kiyólla gorí Amerika ehón nakam óiye. Age Arob dec ókkol inore beca beci thiañ ókkol dito Amerikare, kiyólla gorí Amerikaye Arob dec ókkol inore safety dibo hoiyóre agreement asé. Safety hoile honókkan dece hamla gore dóile ar honókkan dece tará luksan gori no faribo. Endilla military base ókkol banai faijje, inore hotá hoiyóre, beca beci hátiyar ókkol elakar mazé ani dola goijje Amerikaye. Kintu inolla buli beca beci thiañ ókkol Arob dec ókkolottú Amerikaye lo. Hotá buijjó né? Toi ete duggún thiañ loi baade yó, military base táki baade yó, aijja Amerikaye jongor thaimor mazé, giyé de jongor thaimor mazé basai no fare. Ótolla buliyóre Saudi Arobe Amerikar uzur yián no di, ehón Yurupor uzur yián dito sar, Yurup ókkol loi miliyóre hamore goittó sar, Iran loire hotá hoiyóre zeén mamela asé, inore ki goittó sar, mane hól goittó sar, deal goittó sar Iran loire. Kende? Hamla goittó sar de no báin, deal goittó sar de, Yurup loi miliyóre, Saudi Arob loire deal goittó sar. Yián goródde óile báin beci dhoóñr bála óibo, beci dhoóñr cúkuriya óibo báin. Kiyólla hoile ekkán Saudi Arob fura duniyar mazé ekkán sobse beci dhoóñr musolmanor decor bútore dec báin. Toi yián zodi endilla goródde óile fura duniyar zeén musolman dec ókkol asé, ín ekkán himmot goríbo, ar taráttu fura duniyar zeén dec ókkol asé, Saudi Arobor uzu sai táke bái, ehón ekkán ham goríbar agottú, buijjó niya? Toi ótolla buli Saudi Arob zodi endilla gorí goródde óile tuñí bekkín mili zuli tákibo, Ciya de Sunni zeén soledde asé, ín hótom ói zaibo goi. Toi báin, házir Dubair babote report ki aiccé soóya. Dubair babote report aiccé bái, añára Dubair babote yián to hoddin óile ek haza kúlasa ór, yián añára muúntu aní hoóira. Dubair babote ki kúlasa óiye hoilé Dubaire bóle báin, Amerika endilla bola zuri goijjé de, endilla bola zuri goijjé de, Iranor uore hamla goríbolla, Iranor báin uggúa island asé. Íbare Dubai hoódde añárar, Iran hoódde añárar. Kintu íba age lóti Iranor. Kintu íba Dubair, hoi hoi Dubai age zai Iran loi giya goittó. Toi yíanolla buli Amerikai hoódde island íbar uore hamla gorí de, hamla gorí de bade island íba kobza gorí fela. En gorí Amerikai beca beci pressure banaiye Dubair uore, kintu Dubai hamla goijjé island íbar uore, kintu kobza no goré. Ki no goré? Kobza no, eddur héçam no zura Dubai. Dubai amuttam Iranor zaga kobza gorí faibo, onoráttu lage né? Nokcá udda bodoli felaibo Dubair. Misail bekkún ukká dukká zeén mari no mari. Tóile Dubai salaki goijjé, Amerikai hoileyó island íbare kobza no goré, ziyán zoriya, ar Iran loiyóre Dubai loi dur ki no óiyo, gótona no óiyo. Kintu hamla goijjé island íbar uore Amerikai, ki gorónor zoriya, pressure bananor zoriya Dubair uore island íbar uore hamla goittó honor duara. Buijjó niya? Buijjó, buzá za de jongor mazé bout dece hamla goijjé Iranor uore, báin, to no fare de. Iran ín bekkín hoi fariya, Iran ín no hoó de kullum hala gorí ro, ka corom óibo buli, tará asté asté kúlasa óibo né. Yar lóti hoi fariya, mator hotáttu moza zaibo de, ete asté asté kúlasa óibo. Toi bái, onorare hailla hóbor ma hoilam de Pakistanor interior minister ziba asé, ziba bái, onora sob ziba Galibaf asé, Iranor parliament speaker íba loi dol óiye, íba loi dol óiye de boitók boicce, boitók boiri tará mocora ókkol goijjé. Ar kiyór babote mocora goijjé, ki goijjé de, kiyór babote hotá hoiyé de, inor babote honó ekkán muúntu detail no hoiyé. Kintu ekkán jinis añára eddur pura mura añára yó expert hísabe no né, eddur hóbor tobor ekká gura mikká expert dóro. Te añára buzá mutabek onorá fúnor hísabe onorá uggúa buzá de manúic, onorár buzá mutabek óito fare, jong babote Amerika de Iranor deilor babote kissú hotá hoit fare, añár hísabe noile códorir babote kissú hotá hoit fare, kiyólla hoile Iranor zibá barricade lagai asé, Iranor lamattú Amerikaye íbare bypass gorí Iranore códori gorí faribálla buli Pakistan oçattú Pakistanor port kúli diye. Hotá buijjó né, bandargah zin asé kúli diye, óito fare inor babote hotá hoibolla buli giyé. Yián óilde añára de onorár buzaiya opinion, añárar opinion hoide, kintu asól hotá ki hoiye añára asé hoi no fari. Tobe IRGC r commander or torfóttu ki hoiye onora asé? IRGC r ziba commander asé, ibar torfóttu hoódde Amerikar president ziba asé, ibar torfóttu mane iba óilde armed force or spokesperson. Armed force or spokesperson. Ibar torfóttu hoódde mane Amerika uggwá ziba domki der Donald Trump o. Endilla goijjum, blue banai félai, mane hamla goijjum, nuclear hamla goijjum, endilla zin domki ókkol der. Tomkin ókkol ín bilkúl no dibálla mana goijjé. Golti no goríbálla mana goijjé. Golti goródde óile ekón mazé foila dhikká endilla añára juab ókkol dim, endilla surprise ókkol dim, zin yar age din no di aiccí. Endilla endilla zagar uore hámla goijjum, zin yar age hámla no gorí basi táigiyé goi. Ki hoiyé dé? Yar age hámla no gorí basi táigiyé goi, zin zaga nai. Inor uore hámla goijjum. En en sisor loi hámla goijjum, ar en en zagar uore hámla goijjum dé, zin tuáñra no dé bafo. Endilla endilla hámla ókkol goijjum, endilla endilla juab ókkol dim hoiyére armed force or spokesperson ziba asé, ibar torfóttu saf saf juab di. Tobe en hazi onorá Lebanonor babote hóbor zin asé inor hoiyum, onorá Lebanonor babote beci hóbor hoibolla no saiyum, kiyólla hoilé Gazar babote beci beci zoruri ar dhoóñr hóbor zin asé in goli zaibo tolla buli. Toi añí tolla buli añí ki goijjum hoilé Hizbullah group or torfóttu elan goijjé de ín hoiyum. Hizbullah group or torfóttu elan goijjé de hoó de añára illa giyói de dui din, mane ek din dui dinor bútore añára operation solai. E operation solai inor mazé kiyólla operation solai en hoilé inor juab mazé Israel zin ceasefire bángi hámla gorédde asé, ceasefire bángedde asé. E inor juab mazé añára hámla in goijjí en hoiyére, zin ki asé, Hizbullah group or torfóttu elan goijjé. Onorá só Hizbullah group e time o dóri diyé, target gorí gorí ar kiyór uore hámla goijjé. Illa duibar gorí hámla goijjé, alok alok time loi, alok alok sisor uore. En hoiyére Hizbullah group or torfóttu elan goijjé. Te ere leká asé uá, kiyór uore hámla goijjé, ar kengori hámla goijjé, inor babote leká asé, añí onorá inor babote dóri explain no gorí de, kintu target gorí ere duibar operation solai en gorí. Tobe en hás gorí ere Hizbullah group e to operation solar, thík asé, onorá report ar kañci zan mas ói, onorá report mutabek hoddúr manúic total mara giyé. So, Health Ministry official report mutabek Lebanon mazé Israel or hámlar duara 2 tarík March or fore lóti, 2 tarík March or fore lóti Israel or hámlar duara Lebanon or mazé 2888 zon foijjonto manúic mara giyé. 2888, motamot 3000 foijjonto manúic mara giyé Lebanon or mazé sirif 2 tarík March or fore lóti e foijjonto. Te gáil óiye de report mutabek 9210 zon foijjonto manúic gáil óiye. Hó házar? 9000. 3000 mara giyé, 9000 or uore manúic gáil óiye, gáil ówat asé, morat ó asé, kiyólla buli hoilé Israel e beca beci dhoóñr dhoóñr lagatar hámla ókkol gorát asé de yíanolla buli Lebanon or mazé manúic ókkol beca beci mara zar ar gáil ór. Tobe ehón arekká report sóiye Lebanon or babote. Lebanon loiyóre ehón Israel loiyóre direct hotá soler bái, zongor bon goríballa babote. Ki soler? Negotiate soler direct samne samne boiyóre. Kende? Samne samne boiyóre Lebanon loiyóre, Lebanon or official loiyóre, Israel or official loiyóre hotá soler Amerika mazé yar age soillíyo. Soler ó. Tobe onorá soó, hondilla biyakkúlla hotá onorá soó report or mazé, yíanor mazé lekí de Israel e settlement mane goríballa buli Lebanon or mane eçé hoto ki furafur toiyari gorér, furafur toiyari gorér, toiyari gorí félaiye. Hone? Israel e Lebanon or, entú sóde Lebanon or border elakat kobza goríballa buli añára hailla report ot hoiyí minister ókkol, entú ar dhoóñr dhoóñr minister ókkol hotá ín hoóde Lebanon ottú kobza goríballa Netanyahu nizor galo hoiyé. Hé? Israel e toiyari gorí félaiye, toiyari gorér en hoódde. Lebanon ottú zaga ókkol kobza gorí settlement goríballa buli hoiyé. Kintu direct hotá hoóde time or mazé. Hondilla biyakkúlla hotá dekkí no bái. Tuñí óile añáre tibil loi boiyóre hotá yó hoór, yá bade ottú zaga yó kobza gorí félar Lebanon. Tobe Israel or moksod ki? Kobza gora. Israel or moksod óilde Great Israel bana. Israel or moksod óilde hotá hoiyóre bon gora no. Hotá hoi bon no goríbo Israel e duniya báñgi dibó. Hotá hoi bon no goríbo. Hotá hoi dile natok goríbo de. Hotá hor fán gorí gorí natok goríbo de. Kintu asól moksod kobza gora. Asól moksod to hotá hoiyóre zong bon gora no. Asól moksod hotá hoiyóre zong bon gora óito zong bon goittó diri. Kobza gora, kobza gora, kintu Arob dec ókkol buzí no fare de yíanore. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, beci duk laga dilla hóbor óilde, endilla uggwá commander Hamas or, ziba 7 October or mazé Israel ot ziba hámla goijjé, iba plan goijjé de, iba hámla goríballa plan goijjé de, ziba Hamas or military chief, ibare mari félaiye en hoiyé report or mazé lok faa giyé. Házgiri mari félaiye de óit fare, sóiyi óit fare, dhoóñr iyar mazé dawa goijjé, confirm goijjé. Hár zon ók, kintu ziba onorá commander dekódde asé, ibare yar age yó mari félaiye hoiyé dawa goijjíl. Añáttu ibar babote sóbi monot asé bái. Ibar sóbi monot asé, Israel e hámla gorí mari félaiye dawa goijjé, deri ór ín beci, añáttu sóbi monot asé, report ot dóro. Sóbi dekílam de monot asé, sóbi yián dekílam de. Onoráttu monot tákile táki fare. Kintu ibare etodin bade abar dawa goijjé, ar dhoóñr dhoóñr media ókkolor torfóttu mazé yiánor investigate gorí saiyé, óit fare yián 100% sóiyi. Tolla buli onorá só dhoóñr media mazé Telegraph buli beci dhoóñr media bái. Te ibar mazé dawa goijjé, Hamas or commander iba mari félaiye Israel or duara en hoiyé dawa goijjé. Te bái, házgiri Israel e Gazar uore hámla no gorír, onorá entire hóbor ókkol homai dise, onorá só report or mazé. Israilor hamlar duara no zon foijjonto manúic gáil óiye. No zon manúic gáil óiye dé óile bái hamla cóñço óibo, mala bilkul cóñço óibo. No zon manúic gáil óiye, uggúa manúic endilla gáil óiye zibá morit fare. Mani beca beci critically gáil óiye. Hodún manúic gáil óiye dé bái morom morom ói zagói, hodún gáil nai, endilla gáil óiye. Israilor hamlar duara hoçé Gazat. Te onora báfo sai Israile hamla no gore ni, Israile air strike goijjé dé, strike goijjé dé, ottú hamla goijjé dé. Buijjó né bái? Te Israile lagatar endilla target gorí gorí Gazar maze hamla gorat asé, Lebanonor maze gorer dé gorer, Lebanonor maze yó gorat asé Israil. Onora report or maze kessú asé dé ot fano no fora hoi no fare, kintu report or maze ki lekké engori Israilor Netanyahu ye hoódde hondilla, Netanyahu torfóttu hoódde, endilla giyar maze, parliament or maze hoódde, bekkúnor bekkúnor muúntu, hoódde añára ziyán wada goijjílam de asé yían óigiyoi goi, hondilla wada goijjílam. Gaza hoódde yían hoódde añáralla bóli bilkul hótara no fán. Mane añára Gaza hoódde yían endilla gorí félaiyum de, Gazattún uggúa missile, uggúa drone uddá Israilor uzu no aiyé fán. Endilla gorí félaiyum bóli promise goijjíl de. E promise ibá hoódde kamiyab ói giyé, ehón Gaza, Gazattún ehón añárar ki ehón kessú missile wagera kessú no aiyé fán gorí félai, en hoiyóre hoiyé. Ar Gazar añára foilattún dóri ehón beca beci kabza goijjí. Mani mun maicá torfóttu endilla ar Hizbullah group or babote, engine attack gorí babote hoiyé, bout kessú hoiyé. Kintu itar beci hotá, asól hotá hoiyé de Gazar añára endilla banai félaiyí de, endilla banai félaiyí de. Gaza hoódde yían ehón añáralla bóli honó hótara nai. Kintu bái hótara no táke dé óile, entú ekká hamla no óibo, hé? Norom ói giyé de Hamas. Kintu Israil ere uore kiyólla hamla gorer, buzá zar na onora to kessú. Israil ere uore hamla gorer, Gazat zodi honó hótara nai dé óile, Gazar maze endilla honó hóraf manúic nai dé óile, endilla ói giyé dé óile, Gazar uore kiyólla ítara hamla gorer. Asól hotá óilde guna misá hotá. Ar zeto bosór zong goijjé, edin luksan goijjé, Israilor edin luksan óiye, Yahudi ókkolor edin luksan óiye. Toi Netanyahu zong ibá gorí faida ki goijjé? Amerikar president e Iranor fúañti, Iranor uore hamla gorí faida ki goijjé? E duniyar faida ki óibo de? Añára folanar en goijjí, folanar en goijjí, dosanar en goijjí, Amerika ki óibo de? Añára Iranor missile hótom goijjí, drone hótom goijjí, military capability hótom gorí félai, jahaz hótom gorí félai, steamboat hótom gorí félai. Kintu hótom óiye né? No óiye, bekkín asé. Kintu hoór né muke, hoór kiyólla hoódde, Netanyahu kiyólla hoódde, ítara duizone yara gal maijjíl de hondilla hoilé, añára beci super power, añára loi honikka no faribó, añára decor maze faikor de ottú goli no faribó, ba decottu border cross gorí, e zin gal maijjíl de asé fura duniyar muúntu, e bekkol duizone, e bekkol duizone to gali zin óriliyó, ki hoilé, óriliyó, ehón galin raká forer. Ki gorá forer? Galin raká forer. Etolla duizone luksan óileyó, luksanor hotá honódin hoiyé de nái, kintu sirif zittí maijjí, dóijji, añára en luksan goijjí, e bana en hoó de kiyólla, ítara yar age badda nawa, bekkólla gal mari félaiyé de, añára super power, añára loi honikka no faribó, one hoilé, tiya farer dua, fura duniyar muúntu dekké de farer de, Iran ekkuwar duizone ze duiya duiya Amerika de Israel, Arob decor de milaiyóre duiya dua, te fura duniyar muúntu honda beijjoti, Amerika super power, Amerika tu fodde deal gora hoijjua. Hé? Beijjoti Amerika de Israel fusur beijjoti óiye fura duniyar maze. Toi tara ki goribo? Iran añára in luksan goijjí, in luksan goijjí gorí tara ziyán beijjoti óiye, beijjoti yían buzaibolla saá de. Toi bái házir, onora beca beci zoruri hóbor ziyán hoiyé yían óilde bái házir yían. Onora só International Criminal Court or torfóttun endilla ki goijjé, arrest warrant, mane, warrant bair goijjé, secretly arrest warrant bair goijjé gorí hoiyé. Ho, kengori? Secretly, International Criminal Court, ICC e secretly, honikka hoi no fare, ha? Arrest warrant bair goijjé, fañs zon foijjonto Israelor official olla buli, fañs zon official ókkolor bútore tin zon political leader, dui zon military chief. Political leader de military chief ma onora forok gorí fare né? Political leader dóra foribo de hondilla gorí hon, onora uggwá mesal di sailé Bangladecor maze hon political leader hísabe dóille mottor hon Jomator zun dhoóñr dhoóñr MP ókkol asé, hé, illa minister ókkol asé, illa BNP dhoóñr dhoóñr leader ókkol, minister ókkol uore zin asé political leader, army chief, army loire political leader e alagwá. Tara uggwá party, ibá uggwá military. Te kintu military chief ódde, military, dhoóñr dhoóñr military chief duwa, kintu political leader, minister, minister hísabe milere kintu tin zon. Fañs zon olla buli ICC e secretly arrest warrant bair goijjé. Toi yían maze ekkán jinis buzíbolla saidde yían óilde añára onora secretly kiyólla bair goijjé hon hobo. Ki ICC re beca beci dhomki ókkol der Amerika de, Israele, ar házgir kessú Europe decíyo, illa Israelor official ókkolla buli ore, arrest warrant bair no goríbolla buli ore, ótolla buli secretly bair goijjé de, mane tarar nam officially bair no goríbo. Tarar nam no hon, buijjó né, fañs zon olla arrest warrant bair goijjé, army chief de, political leader en hoiré hoiyé de, buijjó né. Tótolla buli secretly gorónor moksod óilde ICC ttu goráiya forer, Ar tomkiyo der ICC re. Te siyót secretly goijjé yián fare. Tobe hás gorí International Criminal Court, ICC, ICJ, UN, ziín asé iínoré mozak banai félaibo Israel de Amerikaye. Kiyólla hoilé, honó ekkán decór hélaf, Asia otóba Raciar hélaf, Iranor hélaf, otóba oinno ekkán decór hélaf zodi óre UN or mazé resolution pass gorá foré dile, bum gorí pass gorí féla, Iranor uore sanction lagai féla Amerikaye. Kintu UN or mazé aiccé foijjonto Israel olla buli honó ekkán bill pass gorí no fare, Amerikalla buli. Amerikalla buli honó ekkán bill pass gorí no fare, ba ICC kessú gorí no fare, Amerikalla buli Israelor hélaf. Toi ICJ kessú gorí no fare, kiyólla gorí no fare de, Amerika zodi gorí no fare. Kintu Amerikalla buli gola foré dile honó ekkán ham, ICC re de, ICJ re fun bái, théli óre, ehón bill pass gorá óibo, ehón arrest warrant bair gorá óibo Amerikaye. Toi Amerika ei kar guddain bekkún óilde Amerika ei gorer, Amerikar muntu diyóre Israel ham bekkún secretly solar. Buijjó né bái? Te aijjar hóbor óilde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel ore subscribe goriba, beci gori comment ma hoi zaiba. Fottí bái inde video gán share gori support gori zaiba. Kiyólla hoilé beci zut hóbor ókkol soler, honó report no dahar, honó sobut no dahar, e dóro mukór mazé hundu fúner bade hoór. Tobe endilla report dagi agodi investigation gori hóbor hoó dile, Indiar media ókkolottu sai sai hóbor ókkol hoó dile, Indiar media ma beca beci zut hóbor ókkol soler. Beca beci zut hóbor ókkol soler, ta basi tákibolla kucíc gori. Assalamu alaikum.